Dove andiamo? E' uno che si è droppato davanti a me Io ormai sto in fissa con E' quel qualsiasi cosa sia Ah si? No basta dovrebbe essere basta Eeeh Eeeh Aiai non mi toccare io ho levato lo scudo Ah no per favore Ma questo era palese un jump scare Ti stegni a terra maledetto cane Bravo Ah mo vincolo il culo lag arrivo raga Ok faccio il giro da destra 1 2 2 2 2 Nooo Che maledetti Oh sto vivo eh Con una scarpa e una ciabatta come si dice Però arrivo Dai ma davvero mi giro Ma che cos'è ma mi giro e vi c'è fuori Ma seriously? Eeeh no a me devo andare Ho giocato di merda non potevo pusharlo così A caso Ok digore Yes Bravo Mamma mia come l'ho spento Mi ho anche stunnato Let's go Siamo vedi tutti e tre raga Questo condominio qui è vuoto eh Siamo lontanissimi La fate Io che da sto qui eh Oh ti stanno a pushare Eh Nemici Nemici Daggiù Daggiù Uno l'ho eliminato Bravo si Non c'è un cazzo Non c'è un'arma Me ne devo andare Che cazzo è? Ah si mi ha appena ammazzato Batman Batman? Si Merda tu stai più sei possibile Ok Ma che è? Ma che è? Mamma mia Mamma mia Mamma mia Gangoscione Bravo C'è un altro eh che stava sotto Stava sotto di lui Sopra comunque un tettino No c'è un altro ancora Stai impaninato Si Contento Salute Grazie Regà ho 5300 Ah Faccio lo shop Si E' quel gabbo E' quel gabbo E' quel gabbo Si Sbirciatina Ma è lo shop E' quel GDSQ Merda adesso lo facciamo anche te Vai tranquillo frate No no c'è del loot qui Qui si fatturano dei soldini per Pierre Ti fattura? Ua voglia Piano dei soldi eh Nice nice Fatturato anche io si Prendo sciacallo Si prendo sciacallo Adesso sciacallo l'hanno cambiato Mettono tutte le casse lontane Era quel vetro No regà non avete capito che è successo Ho preso a pizze un vetro Non si rompeva Ci sono entrato di testa Di testa sei rotto Eccolo Dove mi troppo Qua vieni dove siamo noi Prendi Cazzo con la cassina là Però è tanto pulita No zi però è pieno là Non puoi andare lì No Non ci puoi proprio andare No zi Eh là è dove sono scappato prima io Non so come Sono quel lag ragazzi Sei quel lag No Comunque qui è pieno di soldi eh raga In questo posto Ragazzi siete qua Dove? A terra uno Adesso va pistola bro Piate questo Piate questo No comete troppo l'arma Non ti posso troppare l'arma Non puoi non puoi Non puoi non puoi Raga dobbiamo prendere la cassa No però aspetta Là c'è il drop Oh raga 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 Sotto sotto Eh vabbè vaffanculo È un video Ti ha confermato? Sì Dai oh ma che Sta andando a via eh Gabbo Morti Mamma mia che cazzo gli ho fatto? Gabbo è bravo Non so chi è che mi abbia sparato a me Entra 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 za È pieno Stiamo in querpanino Stiamo in querpanino zi Prova entra qua dentro che è safe In realtà c'abbiamo lo shop molto vicino C'abbiamo anche i soldi Zii fai la mossa vieni Scendi giù Scendi giù Sì Mi metto io al volo Macchina Veloce che ci sta mirando Via Avete quei soldi per la cauzione raga Sì Eccola Ce le avevamo anche a destra Perché non se ne sperava qualcuno da qui Entra la cassa non ce l'abbiamo mano Entra su Eh no fra Purtroppo non ce la facciamo Oh raga Aspettati ma Aspettati ma Vabbè vabbè Let's go C'è anche uno scudino da darti dopo via Ma ancora se deve chiudere la prima safe Stava giocata almeno sette ore Sta partita mi sembra Qua non hanno lottato raga Bisogna fare i soldi E facciamo i soldi Lo sapete che vuol dire Che poi voi quando uscite da questa live Dovrete parlare con le persone in real life Saranno cazzi di loro E starete tutti E boh non so Vanno a scuola E' quel giorno de scuola E' quel quaderno E' quella professoressa Siete rovinati Non tornate indietro Alla fine stiamo messi bene Cioè le armi di gioco sono quelle pulite Questa gente Chi è? Che rasa scivolata Qualcuno che mi ha fatto male raga Dalla sinistra Dove state guardando voi? E' qua a sinistra cabone Lì davanti bravo Non so chi mi abbia ferito Non so da dove Aspetta che mi metto Silenzio di tomba E' qua Porca Che madonna Eliminato Ok Uno è morto Sono morto anch'io Tu pie Io ti copro Sto coprendo Sto coprendo Se push E' morto Ferito Forse qualcuno Fa il giretto A terra Bravo Faccio un aggiramentino Che tanto lì Stavano belli safe E non se lo aspettano Da qui Ma questo dove cazzo E' andato? E' morto Oh c'abbiamo sopra C'è proprio qualcuno qua eh Tutti è vero Ma sopra o sotto Qua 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 Vabbè io imboccavo un tre Moriremo Tutte il tre Va dai Vai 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 3 2 1 Vai Cazzo è Eccolo Oh no Capri mi già Ah si ma come ha fatto A salire là sopra Ma questi che c'hanno I trampolini Qua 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 E fa male E quel dolore Nice Ragazzi Safe Ragazzi ci stiamo con un show Dobbiamo scappare velocissimo Oh cazzo C'hai ragione Oh è quasi E' quello è un problema Vieni qua Sì Raga passiamo interni Perché sennò ci sturbano dal tetto Si Non sono sul tetto mi sa No Forse si Tu dici Sì sì Però ragazzi Ah si sento quei passi Morto L'ho eliminato qua da me Qui stavano Faccio quel giro Morti Bravissimo Prendi di tutti i soldi Le corazze che hai Anzi ho ciucciato tutto Questo già uno Non ci aveva Allora Ecco mua soldi si ragiona Problema Un sensore Raga Raga bisogna per forza di cosa andare a questo shop qua veloci Andiamo andiamo Prendere uav E che O c'abbiamo davanti a lo vedi Sì sì Zana sai senza Era da solo Eh lo so Vabbiamo le compriamo dai Niente non more Questo non more Ha deciso che non muore Mi sa che stavo da solo Credo eh Sì sì però Zazza via Zazza via Occhio Arrivo via Grazie Sono in tanti qua eh Aspetta che Uso il sensore È uno solo È uno solo È dentro È dentro Bravo Prendiamo La cassa Occhio alla cassa che vi ammazza raga Occhio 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 Andatevi dallo shop Scusate ho sbagliato io Sono un coglione Tranquil L'autoreste ce l'ho Sì ce l'ho Ok vabbè raga Poi quando mi trovo le parole Vuol dire guavetto preso Mi prendo l'autorinimazione Ci avete dei soldini per il guav No guav va bene Siamo a posto così Io ce l'ho guav Raga qua c'è un luttino Simpatico se Se sta a chiudere la safe Occhio pie Occhio pie Se sta a chiudere safe Vabbè se senza corazza C'è solo una corazza in più Ce l'ho Eh lì ce n'erano un paio Vabbè ce l'ho Io ho un paio in più da darti Oh qua davanti ce n'abbiamo uno eh Non ce n'hanno In molti non ce n'hanno Fantasma Sembra un game Con pochi fantasmi Entriamo Eh sta in questo palazzo Occhio occhio Ferito Ne ho mezzo sbrigato bro Questa era da solo eh E' un altro qua Raga occhio ce l'ho qua E' vado lo scudo E' dietro questa cassa qui Pier Tu cazzo è andato Ma che è Copperfield A terra ce n'è un altro Granata Mandato a terra quell'altro Quell'altro mandato a terra eh Raga sono ferito Sono ferito Non so chi è che mi ha fatto Mandare da dietro Sta qua dietro raga Sta qua dietro Gabbo se tu puoi Io sto No un altro Ma perché mi sciolgono così Mi auto rianimo Ma chi è Gabbo rofar Nozio No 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 Mi auto rianimo Mi auto rianimo Mi auto rianimo Dobbiamo correre in safe ragazzi Attivo lo UAB Bravo Uno a terra e uno a rotto la corazza Non me morite Oh Gesù Morti tutti C'è la safe però Come prendiamo ca? Lo prendiamo? Ce la facciamo? Cioè dai Io non ce l'ho la maschera No ce l'ho la maschera invece No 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 salvatevi voi No no che giocata Grazie Ho salvato Occhio tutti a sinistra Bravi raga Porca troia Bravo cabò Però stiamo nella merda raga C'è quello shop Possiamo star qua raga Prendete un altro wav e le corazze E ho preso un altro a rianimazione Non ci arrivo i soldi Datemi i soldi per il wav Mi serve il 1100 1100 Ce l'hai tu cabò? Sì Io questi li campero Una terra? Una terra eh Dovete push Doviamo pushare raga Bravo za Eliminati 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 Bravo sì Ah raga ho vettato qualcosa O no? No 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 morti tutti Bravi Chi è? Ma questo? Ma l'avevo ammazzato Uav l'ho tirato bro Sono tutti la ragazzi Uno su quel tetto e l'altro là sotto eh Eh zano compra un uav Eh zano compra un uav T'hai ragione fra Preso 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 tiro Bravissimo Uuuu Vai raga Eccoli No ce l'ho dietro pure Norca madonna Non so chi è che mi ha sparato da dietro raga Mi ha fatto male Regà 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 Eh entra Oh cazzo No gabbo Un altro Un altro Un altro Una terra Uscia Mi do la corazza Finita il lavoro Deve stare sando Da dietro Via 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 Perché mi da 2C4 Come si fa a far scopriare 2C4 subito Col quadrato Eh zi Col quadrato Io c'ho Ma se tastiera Ah Il tasto con qui Apri le porte Sì Sta qua L'hai visto L'hai visto L'hai visto Ha preso la masca Fatto Quello dietro di noi fatto eh Bravo Sapevo che era qui No a dietro di me Non ci credo Proprio sulla sua linea di tiro Vai za Porca troia Cerca di farlo attraverso il tendone Di rianimare Eh non ve lo cazzo Arriva Ti pusha Eccolo Vai Si sta autoressando zi C'hai il cecchino C'hai il cecchino E si vince E si vince E si vince Oh Gesù ragazzi miei Che sudore Se stavano autoressando L'avevo mica capito Stavo facendo quella trollata Meno male regà Meno male Ragazzi stavano veramente a gustare C'è stavano a gustare davvero Stavano veramente a gustare Eh tutta sera Ma regà Oh potete dire tutto quel cazzo Cavoletti camera eccetera Ma quanto so belli i final Il final game di sto gioco E' bellissimo Bello Mamma mia GG davvero guys Sorry shit Mamma mia cabone 11 kill Vabbè pure io 8 Minchia Abbiamo menato eh Ragazzi abbiamo massacrato Ragazzi abbiamo fatti i buchi GG Devo fare un piatto di pasta GG raga Porca droga